Asinirohama dihamu dohot dame syade bagamata do syana na Tuhatta Yesus Kristusi. Amen. Urian itu hatta hamuna kadongan nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Selamat hari Natal do selamat manomu-nomu tahun 2025. Dipakulingi itu hatta do kita laho mangunjungi tahun 2024 Imam Marhite Jamita di Parpumuata Bornginon natara surat di Pesalmen 77 ayat sada 1 ayat 10 sada songononna di dok hatana ede sian sidapi sai unang ma mohop ate-atem mida akka parjahati jala unang mangiburu homida aka siula on hajuk kingon aidoras do nasida sabion songot duhut-duhut jala marmalosan nasida songot tubur ni duhut-duhut saya marhaposa tunjahuwa maho jala ulabon nadinggan ingat ton matanoi jala radoti halujuon jala halomoho jahuwa jadi lehononna matuho pinagiro nirwam pasahap madalam mutu jahuwa jala haposi ibana asa ibana paturehon jadi paulukun nama hati boranmu songon hati uron do tapi toron ni songon tikos ni ari pasobum na jahuwa jala ibana paimaima saya urang mau roham mida jon mana mardohor dalanna mida bawa siudau gete-gete otabi rimas jala tadikon mohok-mohok unang sai hamohokpon turoham ay laho tunajat doi ay saya siap dosogut akka parjahati alai saya tiaron niaka namakka posi jahoba do tanoi sogut tokinari dang disibe parjahati jala ia ditikir ho ingananna dan be jupang alai saya tearon niaka parlabokido sugu tanoi jala hahila sononna hinadeak ni hadameon ima saatna hamuna kadongan na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus sampono tama tahun 2024 jalabong mahita tu tahun 2025 didok akan nabisuk dinalawa mangalpuhon tahun 2024 jalan mangalakka hita tu tahun 2025 rikot berhita manaili do Pak Pudi akka nau tadalani dohot taulahon manipat di bagasan tahun 2024 au taida pardal ni murutai udang marah akasi putih hatta ay tabulus do arsat songsongoni nang lasniroka tupa adong do dapat akan napinarsita ni rokatta jal adong nasodapot dope napinarsita ni rokatta ada kegagalan dan ada kesuksesan di bagasan sude akan naktadalani naktaulahoni disima rikotita introspeksi diri laho paturehon songon dia do asalam tudingganna ngulutta mangalaka di tahun 2025 alai didok akka naposea dina mangalaka kita di bagasan manipak na sa tahun 2024 pamotuan ni dewatadi dakya hohom dewata diakka pardalan ni ngolu ni jolma alai diboto dewatado sudi akana taula akana talakahoni gariada aka asak pe aka kegagalan pe diboto debatadoi sudi
akan tahu lakoni. Asa macay apit do topik ni Jamita di ujung ni tahun 2024 mamakulingi hita imana mado pasahat ma dalammu tu Jehovah, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan. Hamunan kalongan di bagasan turpu Jamitawan parjolo sehari di dokdo asa unang nian hita di bagasan muru mohok ni hati-hati dohot pangiburuan di dok akka partipsikologi molo sai disimpan-simpan garuk jolma do di bagasan dirina ima pangiburuan dohot mohok ni hati-hati dan makoron hai paso ni di bagasan dagingna, di bagasan muluna. Alai gabi patubu sakit doi jala maul marlasiroha di bagasan muluna. Alani di bagasan turpugon perpesalmen madok asa galuk jolma napasahaton dalam na tu Jehovah di pasiling ma ima mohok ni hati-hati dohot pangiburuan lago marnida akka parjahati. Ay boy do memang mohok hati-hatita marnida pangalago ni akka parjahat. Jala mangiburu kita mamereng akka pangalago ni akka siulabon hajukaton. Ay pakorhon ni akka ulau kajahaton tutu patubu akka pangalahon nasulingkan jala pakorhon ni akka nama ulau hajukaton boydo mangiburu hita ala saitaida sona mardohar sona berhasil do akka lakana alai hatop do dipaingot tita asa unang mangiburu asa unang mohok adateta ay didokto songon na di ayat 2 yang go akka parjakat dohot akka siulabon hajuk timoni didokto ay doras do nasida sadion songon duhut-duhut jala marmarosan nasida songon tubur ni duhut-duhut sampu do nasida jala ido ubahan na didok mamuka sian ayat 2 sahatu ayat 10 sada tagonan tak otabi rimasta unang gabe adong pangiburuan unang mohok rohata marnida sasida ay saltu do nasida songot duhut jala mago do nasida idok dia 10 tokinari dan disibe perjahati jala ia ditikir ho ingananna dan be jupang alayang wakasi ulahon na denggani gabe tarida do gariara didokon gabe nasida do maneyan tanoon sogot alani ido di bagasan napasahap dalamna tu Jehovah tagonan do kita diarahon parpesal menon madok marhaposan tu Jehovah jala mangulahon nadinggan neng dohonon na disi daksai hita hola paduduhon jolma na marhaposan tu Jehovah alai paduduhon jolma na marhaposan tu Jehovah udut do paduduhon parbuena ima marhite mangulahon nadinggan di bagasan ngoluna ay ido hataridan ya kajol mana marhapo satu Jehovah gabe taruli jolma diaka ulau nadinggan na pinakupanay ala nang ditadda ibana do Jehovah jala marhaposan ibana tu dewata jala na mangihut muse didokon parpesal menon dia kahalak
napasahaton dalan na tu Jehovah di halomohom ma Jehovah di bagasan nguluna labatan na las marohana marnida Jehovah di bagasan pardalan ni ngulunay ay marhite na makalaso Jehovah di bagasan nguluna gawe di dokdo lehonom nama akka na pinangido ni rohana ay basano Tuhani ibana do mual liak ka pasu-pasu dohot mual liak ka narikot di ngulutta asa markite na makalomohot Jehovah di bagasan nguluna di sima debata laho mangalehon akan narikot di ngulu ni jolmay jangan mangihu musya kadongan dia kana pasahantot dalanna tu debata gawe tu debata ma di pasahat nguluna debata napaturehon akka pardalanan ni nguluna ganug do kita uboto songod dia akka napaturehon lapatan na makorhon tuak kanadinggan tuharingganon jala tubagasan lastiroha asa marhide ganug jorma napasahaton nguluna dewata napaturehon ujungna akka lasniroha do jala makorhon gawe olo-olo di bagasan nguluna Heado sa duli-duli pangarato borhat tu pangaratoanna laho mangaluni parkarijuan Jepang nama idupna dungi do iduk nama tu doli-doli na majaro karijawon asa saluhut si ulau nai di ulau ma hobar tu paretta ni idupna tumbur judo doli-doli omang ulau na dan lipe sian akan anidok ni hidup nai gariada tahe las dorohani hidup nai di ben ibana ay di halomohod do hidup nai na mangalehon akka ulaw tu ibada di bagasan pardalanan ni ulaw nai gabe sa totoma las rohani hidup nai ujungna alam las dirohana jaladang lipe sudiak kana niulahon nai gabe tu ibana ma di patiaton perusahaani gabe ibana ma mamuluhon jala gabe totongma di bagasan hamajuon perusahaani jala buk las dirohama jupang di bagasan muluna siang baritai berengota songoni mahape akajolma nasai pasahat dalanna diakka namangulakon akka ulawna hobartu parsuruon ni akka idupna gabe ibana do dipatiaton akka ulawnay asa margiteima di bagasan turpuk jamitaon dang mariswak kita molo di bagasan haudugok kita lahu mangulahon hobar tutona ni Tuhani di bagasan mulukta ay taruli makita dia kasih pasahatonna di bagasan mulukta hamunag kadongan di bagasan mulu na marhaposa tu dewata di Poda Raja Salomo Bidutolu ayat 5 di dokdo songonom marhaposa tu Jehovah mahosian nasaroham jala unang marpakusadea ko tu gagasa pikiramu sendiri say ibana matadda di nasadalanmu asa ibana patigor akadalanmu ima somo pamudaion bohano tutu ganuk akan naprosea asa unang marpakusadean tu akapikiranna alai totong marpakusadean tu dewata asa dalan ni dewata ditadda si ihutoron nibana di bagasan muluna pasama dalammu tu dewata asa ibana mangaturkon
paturehon akalakam. Asa margiteima akadongan di bagasan turpuk jamiton, di bagasan nama nalpuhok kita tahun 2024, nunga gudang taborus akka partikiani, nunga gudang taborus akka namasa di tomatoka ningodukta, tadokma mauliate tu dewata, tapangido ma gogo siap dewata, jara tapasara madalatta tu dewata, asa markite di tahun 2024 sikokma pardonganion ni dewata mangalakka kita di tahun 2025 di bagasan na marhaposan tu dewata dohot na makalomohot jahuba jala ibana paturehon akalakata. Asima rohani Tuhan di bagasan pardonganion na kita di tahun 2024 songonima pardonganion na di tahun 2025. Tuhan tama madongani kita sa luhutna. Amen.